Chwng khe tini phaimani khe mul uddesho wngkha tini takhuk Sudip Debbarma, koto maso bo thwijakha, sori hamya wngwi. Boni bagwi chwng block committee Tipra Motha pokho theke, Majlispur Tipra committee pokho theke chwng kisa abono chubabano hwnwi tini phaimani mul uddesho. Chwng obo hai kheno joto chini Majlispur block committee ni bisingtwi hamya chaya bipod apod thung tujak jora chwng je parisak chwng chubai tonglaio. Je khwna bo, khwna to bono aro wngnai tei kisa chwng Bisram Para o bo tei kisa haino hai 13 din aro bo chwng aro chubanai, aro bo chwng tabuk thangtwi aro ri kwlangnai ta. Bai. Hambai tini o chini block committee ni hoite, chini Majlispur block committee ni hoite, chini block committee o tongo takhukjwk, bukhukjwk Rabi Kanya Debbarma, chini secretary o tongo bo poto. Bo bini bwsai sori hamya wngwi onek din phai maya, takhai bini bwsai jehetu thwikha, thwima pore bo chwng naithang paikha, hwnkhe chini je ma pare twi, je chwng mantwi bono chini bukhukjwkno chwng chubana hwnwi tini oro phailaimani. Oh. Acha, acha.